Dinden ŋure, Wagadu renme giriyo. Soninkara dinden ŋure, Soninka lemun dinde. Dinde xoren ŋure, Ganninkon dinde, Karankon dinde, Maremu, dinden ŋure, dinden ŋure masala lexa danŋa, na xa xidi fata ti Soninkan taxu dingiranu, ti Soninkan debu, na o simmandi Daru Jonge xasun ŋure, a do Daru Sunkayinbo xasun kamma. Maremu, ke masala kundu na gemundi na kiɲande xa ya xa maremme, a do xa xoxonen do xa remme, xaralenma, Aliou Sisa Wane, Soninkara dena, xa do terenke sere, dinden ŋure, dinde xoren ŋure, Soninkara dinde. O maren terinkanno, o da xa kuɲi moxo siri, o na xa kuɲi na xa mama xadi, ti soninkaxun ŋa, a do soninkan xannen ŋa. Ken ɲa ni o ga da koyi xa ya moxo be nanti lenki, o wa dinde xoren ŋure, ken ŋa ni Soninkara dinde xoren ŋa. Xo o ga da ko xa ya moxo be nanti Soninkara dinden ŋure, a sefene o danŋa ti Soninkan debu ko yi, a do o Soninkan taxuranu. Nan kafu fitu inta xasu benu go maxa Soninkan xannen noxondi. Nan daga teŋe ma katta o Soninkara yugu siru benu ga da battun toxu Soninkaxun noxon ŋa. I ga daga, i toxonu ku ga ma burxe bakka ɲiɲan xote ke kamma. Ken ɲa ni maremu, lenki o Soninkan debi xore tana noxon ŋa. Soninkara dinden ŋure. Nan giri xa danŋa gelli Soninkara.com sifika xoren noxon ŋa. Lenki o gidi maxa ɲiɲan xoten kamma. Debi xore wo kitten ŋure, debi kite wo kitten ŋure. Ken debe toxo ɲa ni ti Gumera. Gumera, a na gidi maxa ɲiɲan xote ɲa kamma. Gumera, Soninkan debi xore ya ni, Soninkan debi kite ya ni. I ga ti na danŋa Jibi Jibi Gumera. A na tu Gumera, a do Xayi naxani, 20 do kilomètre nu 6 ya yi. Gumera xadi, a deben taxanu ni Soninko ɲa yi. Nxa tuwanu nda koyi nanti, sorofano benu ga ri ɲiɲan xote ke kamma, walla sorofano benu ga ri taxu ɲiɲan xote ke kamma, kun ni Jammu Tarawrenu ɲa yi. I kun finanu yalli taxu ɲiɲan xote ke kamma. Nxa, i da koyi xadi nanti, tuwana xore ɲi Gumera ɲiɲan xote ke kamma, walla modi xore ɲi no ŋa. Gelli ganni nan xaso, i ga tini ken na ŋa ti Fodiye Mahamadu Minan Baraji. I da koyi nanti tuwana xore ya ɲi, a ga ɲi Gumera gidi maxa ɲiɲan xoten kamma. Ken ɲa ni maremu. A na tu Gumera be fayi, i da koyi xa nanti tuwaxu xasen debe ɲa ɲi, tuwana xasun debe ɲa ɲi. Ken ɲa ni i ga da koyi nanti, i ga ri ni kota be ya Gumera ɲiɲan xoten kamma. Ken ŋa ni modi xore ke, ken ŋa ni Fodiye Mahamadu Minan Baraji. I da koyi nanti a da kawa finu fo gabe ɲa dabari ɲiɲan xote ke kamma. Xoy kuntu inte ŋa ni xirsi xoro noxon ŋa moxo be ya. Maremu. Ken ɲa ni an ga na Gumera i me fayi lenki lenki, an ga na ro Gumera, an ga ɲini nanti Gumera lenki kota ŋa, debi gumaxu ŋa, ken na Kamaranu ɲa maxa. Gumera xadi an ga na fayi debe ke almamaxu ŋa, ken na Sillanu ɲa maxa, Jammu Sillanu. I da koyi xa nanti gume ra, i moyi si xora gumu, kun ni barajinu ɲa yi. Barajinu xa, i da koyi nanti kun giri ti xaɲaga banŋe ɲa yi, i ga ri taxu gume ra ɲiiɲen xote ke kanma. I da koyi xa nanti i wi xilli xadi ti modinu, walla modinun xoje. Xo ga da ko moxo be ya nan dangi nanti soninkan debe xoore ya ni, soninkan debe kite ya ni. Debe ke xoore ɲimme sabu danŋa. An ga na gume ra faya, an ga ɲini kunda xooro dantanto, wo ɲini debe ke noxon ŋa. Kun kundanu mare mo, mo ga di kun kiɲende xaya. A fana, kunda yogo no ŋa i ga tini ken ŋa ti balo. A fillandi, i wa tini ken ŋa ti gandega. A sikkandi, i wa tini ken ŋa ti xaɲaga. Maremu, ku ya ni kunda xooro ŋa, kunda xooro benu i tunte ŋa ni gume ra yimme ɲiiɲen xote ke kanma ŋa. I tunten ni moxo siri. Eywa, an ga na fayi, xo yogo na ti danŋa kundanu, yogo na ti danŋa sappanu, ku sappa xooro sikki ya na gume ra noxon ŋa. Xa maremu, xa na tu ku kunda xooro sikki kundu, mo ga ri ro i fatanfancinde noxon ŋa, ni fatanfanci xa danŋa moxo siri ya. A fanan, xo yogo ga da koyi nanti ken ni balu ya yi. Balu, a ken na, a ken ŋa gandega falle, kunda ke be toxo ŋa ti gandega, katta ken xennan banŋen ŋa. Fillandi ke be ga ni gandega yi, a ken na gume ra naxaane ɲa yi, walla debe naxaane. A sikkandi ken ga ni xaɲaga yi, i da koyi nanti ken ŋa katta kinba kan banŋen ŋa, gume ra kinba kan banŋen ŋa. Maremu ku kundanu sikki. Eywa, i da koyi xa nanti an ga na fayi kunda sikkandi ke, ken ga ni xaɲaga yi, i da koyi nanti a ken xawa taxandini katta taxandiranu walla taxuranu sikki ya. A fana, i wa tini ken ŋa ti horonkanu. A fillandi, i wa tini ken ŋa ti komonkanu. A sikkandi, i wa tini ken ŋa ti kabatin kille walla kabate killen banŋen ŋa. Ken ɲa ni maremu, ku kundanu kundu, ku kunda xooro sikki su, ku su na gume ra deben noxon ɲa yi. Eywa, fo be ga ni kunda xooro ku sikki, ken ga ni balu a do gandega do xaɲaga. Na li xadi o ga da xaɲaga xa fatanfanci xa da moxo be ya nanti a xawa taxandi katta taxandiranu ku sikki ya. Ku su na gume ra deben noxon ɲa yi. Deben xooren sabu danŋa, an ga ɲini toxonu ŋa kitene, i ga ro no kundanu noxon ŋa, walla toxonu ŋa kitene, i ga debu toxonu ɲimero ra wa kitene, walla xirsi xooron toxonu ra wa kitene, i ga ro no kundanu ŋa, kundo na kundanu ku ni toxora debun ŋa, walla xirsi xooron ŋa, ku do toxonu ku na maxa sanku. Ken ɲa ni maremu, o ga da xaɲaga ke fatanfanci xa danŋa moxo be ya. Bawo an ga na fayi, xaɲaga ke be fayi, barajinu ku banŋen ŋa, gume ra barajinu ku, i ga giri ti xaɲaga banŋen ŋa, ken ɲa sabuni, i ga da ke kunda toxora ti xaɲaga. Ken dangi falle, i da koyi xa nanti, ku kunda xooro be ni ga dangi kundu, an na tu, koranberanu filli wa, ku kundanu du banan be su noxon di. Nxa ke be ga ni xoyi, degumunkanun ŋa, i ti kun na gandega kunda ɲa yi. Gume ra degumaxun ŋa, degumunkanun ŋa, ken kitene kunda be toxon ŋa ni ti gandega. Nxa ke be ga ni degumuntaxanun ŋa, i ti kun na balu kunda ɲa yi. I da koyi nanti, fo be ga ni gume ra sillanun ŋa, i ti i ku ɲa ni almaminu ŋa, xo ga dangi ken ŋa moxo be ya. I da sunxason sallen do banan salle, walla o ga tini salli jama n kini barajinun ŋa. Juman sallu, walla banan sallen do salli tugunne, i da kun kini gume ra barajinun ŋa, walla gume ra xoje ngumun ŋa. Mare Musa sa worini xa danŋa minne, worini xa danŋa xaraɲinbi xora tuyinto benu ga ɲi gume ra yimme noxon ŋa. A fana barajinun ka walla modin xoje xaraɲinbe. A fillandi, ken ni silla, walla sillanun ka xoore n xaraɲinbe. A sikkandi, ken ni Mahamadu Hawa Silla xaraɲinbe. A naxatandi, ken ni Alimeriya kan xaraɲinbe. A karagandi, ken ni Musa Darame xaraɲinbe. Maremu, o dangi falle xaraɲinbu kuya, o ri ni xa danŋa Gumera debigumu, walla debigumu haqqe benu ga marandi Gumera yimme noxon ŋa. A fana, degume Gayi Henda Kamara, a ke ɲa degumu fana ŋa Gumera. A fillandi, ken ni Balamadi Kamara, ken ɲa ni Gumera degumu fillandi ŋa. A sikkandi, ken ni Dembo Bonko, walla i wo na ti Demba Bonko Kamara. A ken xa ɲa degumu sikkandi ŋa Gumera gidi maxa noxon ŋa. A naxatandi, ken ni Mamadu Taba Kamara, ken ni Gumera degumu naxatandi ŋa. Degumun karagandi, ken ni Yamadu Sajo Kamara, a ke ɲa Gumera degumun karagandi ŋa. Degumun tumuni ni Bakari Jaba Kamara, a ɲerundi, ken ni Konjo Kamara, a segundi, ken ni Kaba Kamara. Ke ɲa ni maremu, ku ya ni degumu segi benu ga ri Gumera gidi maxa noxon ŋa. Xa daga na kani murundu noxon ŋa, mogari, aywa, fotananu kita kusu falle. Ke su kite kanbire, o ga ɲi murunde ke noxon ŋa, dimma be ya, Soninkan xannen kitabe noxon ŋa, kitabe ke toxon ŋa ni ti, o n daga kara, karanta balla sireya. Gumera, i da koy nanti, juma xoore ke, i juma xoore ŋa a almamin ni Abdusalamu Silla yayi. A ke ɲa ni Gumera juma xoore ŋa almamin ŋa. Aywa, ke ɲa ni deben su almami xoore ŋa. Ken palle, i da koy nanti juma miside ke, i da koy nanti a kitene Gumera kunda be toxo ŋa ni ti Gandega. Juma miside ke, a kitene ke noxo ɲa yi. Xo ga da ko moxo nanti Gandega ke, a ke ɲa na Gumera deben naxanen ŋa. Aywa, xo ga da kundanu ko fatan fanci xa da moxo be. Maremu sasa, o ri ni xa danŋa minne, o na toxa nanti, an ga na fayi misidu ku naxati. Yere ko nanti misidu naxati be ga Gumera noxon ŋa, o fari ni xa danŋa i almaminun toxonu ɲa yi, almaminu benu ga misidu ku noxon ŋa, ba wo da koy nanti debe xoore ɲa ni Gumera yi, debe kite ɲa ɲi, an ga na fayi xa, misidi xoron xa na no ŋa, xa misidi xoore xoore ɲi me ga no, i ga tini ken ŋa juma misidi xoore, ken ga fe an ga na fayi kunda su ga no ŋa, miside ŋa no ŋa. Sasa, o na ri xa danŋa kunda be toxo ŋa ni ti Balu. Balu miside, a ken almami, walla a almaminu, almaminu benu ga ɲa almami ŋa Balu miside noxon ŋa. A fana, ken ni Sixu Wage. A ken ɲi almamiya, a ga ɲa almamiya kunda be toxo ŋa ni Balu miside. A fillandi, ken ni Modi Sise, i da koy nanti a ke ɲa na almamaxu ŋa sasa. Nxa maremu, o na koy nanti ke ɲa gelli dimma ke be o ga ɲi safande ke noxon ŋa. Aywa, sasa o na ri xa danŋa kunda be toxo ŋa ni Gandega. Gandega miside, walla Gandega miside xoore. Almaminun ŋa, a fana, ken ni Mamadu Banta Silla, a ken ɲi almamiya, a fillandi, ken ni Alimadiya Silla, a ken xa ɲi almamiya, aywa, a sikkandi ɲa ni Abdusalamu Silla, a ken xa ɲa almamiya, kunda be toxo ŋa ni Gandega. Sasa o na ri xa danŋa kunda sikkandi ŋa, ken ŋa ni Xaɲaga yi. Xaɲaga miside ŋa, almaminu benu xa ga ri no ŋa, a fana, ken ni Mahamadu Mina Baraji. Xo ga da koy xa da moxo be nanti Mahamadu Mina Baraji, tuwana xoore ya ɲi, walla modi tuyinta xoore ya ɲi, a ga ɲi Gumera, aywa, i da koy xa nanti a ga ri ni ɲiɲan xote ke kamma, a do kawa finun fo gabu ɲalli ɲiɲan xote ke kamma, a ken xa ɲi almamiya Xaɲaga miside noxon ŋa, kunda be toxo ŋa ni Xaɲaga Gumera debe noxon ŋa. A fillandi, ken ni Fodi Abdu Baraji, a ken xa ɲi almamiya Xaɲaga kunda miside noxon ŋa. A sikkandi ɲa ni Fodi Laji Baraji, A ken xa ɲi almamiya. A naxatandi, ken ni Fodiye Bubu Baraji. A karagandi, ken ni Sixo Hawa Baraji. Mari Musasa, o na ri xa danŋa, eywa, dingira ke be toxo ŋa ni ti Komonkano, Komonkano xa o da koyi nanti, a ken xa na xa ɲaga kunda ke noxo ɲa yi, bawo kunda xoro ku sikki ya no, xa kunda xoro ku sikki xa, eywa, xa ɲaga an kite xa, a xa ga da dingiranu walla kundanu sikki me bagandi xa, i kunda ke noxo ŋa. Ke be ga ni Komonkanu, i da ko nanti no misiden xa, eywa, soro be nu ga ɲa almami ŋa no ŋa, a fana fana ni Alaji Wagi Baraji. A fillandi, i da ko nanti Boxoro Manga Siba. I da ko nanti a ke ɲa ni almamaxu ŋa lenki kota ke Komonkanu misiden ŋa. I da koyi nanti miside ke, i da koyi nanti miside tana wa Komonkanu noxon ŋa, nxa maremu ke ni fo benu o kadi kita, aywa, fo be ga ni xo almaminu benu ga ri Komonkanu noxon. Nxa xa ɲaga noxo ke harsa a ma ɲeme bawo, an ga na fayi, i da koyi nanti almami tana ɲi no ŋa, i ga tini Fodiye Ndirsa Baraji, a ken xa ɲa almamiya xa ɲaga noxon ŋa. Fo be ga ni Abdulqadiri Baraji, ken xa ɲa almamiya xa ɲaga noxon ŋa, xa ɲaga kunda noxon ŋa. A do Fodiye Abdurahmani Baraji, a ken xa ɲa almamiya Komonkanu noxon ŋa. Ke ɲa ni maremu Sasa kundu, o na ri xa danŋa, fo be ga ni maremu Sasa, o na ri xa danŋa, fo be ga ni xo Gumera madrasan kalli moxo ŋa, walla xaranŋe ɲimme a ri moxo ŋa Gumera. An ga na fayi Gumera, debe xoore ɲa ni, debe kiite ɲa ni, debe ke xooren sabu danŋa, xarankanu ŋa no ŋa. Na wutu gelli maysinkanu ku, o ga da kun koni xa danŋa moxo be nan dangi. Na lawara ma fo be ga xoyi, sine be ga ri ni Malinga di i jamaane horaxu ŋutu kun dangi falle, Gumera, a sina sikkandi ɲa ni, Gumera ga di xarankan kita, ke ŋa ni lakolinkan ŋa. Nxa madrasa loye Gumera, o ra ni fo ko xa danŋa madrasa ke roye ɲa kamma. Gumera madrasanka siginde walla ga sigi moxo be ya, sere be ga ɲa sabu xa i na madrasankan siginde Gumera. An na tu i da koyi nanti Gumera xaranka ke walla madrasanka ke a sigi sine 1992. I ga tini ken ŋa sine 1992. Gumera madrasanka ŋa a sigi ke ɲa. Tuwanu nda koyi xa nanti sere be ga ɲa sabu ya na madrasanka ke sigindi, ken ni xirsi xoore, i ga ti na danŋa ti Jaxa Modi Baraji. A ke ɲa na madrasankan sigindi Gumera, walla madrasanka liye Gumera, a sababun kite do a ke ɲa yi, ke ŋa ni o xirsi xoore, o yimmanke Jaxa Modi Baraji. Jaxa Modi Baraji, o na mama ke dingira yi moxo siri. Maremu, Gumerankon da koyi xadi nanti, fo be ga ni xoyi Gumera lekolinkan ŋa, ke ŋa ɲa xaranka fana fana be a ga sigi Gumera yimme noxon ŋa. I da koyi nanti a sigi sine 1973, ke ŋa ɲa Mali jamaane ɲimme horaxu ŋutten falle sina sikkandi ŋa. 1963, Gumera madrasan lakolinkan ŋa a sigi. Nxa maremu, i da koyi nanti sado ku su ga ri ni Gumera noxon ŋa, walla sado ku xarankanu su ga ri ni Gumera ɲiɲan xotten kamma. Ken da ɲi xara ɲimbe ɲa ɲi Gumera yimme noxon ŋa. I ga ken xilli ti xoyi xirsi xoore ŋa da koyi moxo mi nanti i ga ti na danŋa ti majlis. Majlis ni arabun xanne ɲa yi. Majlisi a wure ɲa ni ti ɲiɲa don xaranŋe. Ɲiɲa don xaranŋe walla xara ɲimbe. I da koyi nanti ke ɲa ɲi Gumera noxon ŋa, a xaranŋen su ɲi mani kamma, a ɲi arabun xaranŋe ɲa kamma. Walla arabun xannen xaranŋe, a do dinan xaranŋe. I da koyi nanti fo be ga ni xoyi tuwana xoore ke, walla xirsi xoore ke, ke ŋa ni Fodiye Mahamadu Minan Baraji. I da koyi nanti a ke ɲa sabun ni xara ɲimbe, ɲimme ga ro Gumera noxon ŋa. Walla ken ɲa sabu ya, xara ɲimbe nga ro gumera noxon ŋa, na sanqi do duna gumera tatin dubun su ya. I ga sanqi sanqi, aywa, soron ga ri ni, na ngiri dingiran co i ga ri ni tuwaxu muru gumera noxon ŋa. Ken ɲa gelli gumera yimme sikke, walla gumera taxe ndi mangana lawara ma sasa. Maremu sasa, o na ri xa danŋa fo be ga ni gumera madrasan ka ke a toxon ŋa. Madrasan ka ke i da koyi nanti a toxo ɲa ni ti Mahadu Islami. Mahadu Islami, gumera madrasan ka ke toxo ɲa ni ken ŋa. O ga na ken ŋure fayi soninkan xannen di, a na mani kinnoyi, a na kinnoyi nanti silamaxu lahidun xaralla gumera noxon ŋa. Maremu ken falle, i da koyi nanti gumera madrasan ka ke walla xaralla ke, i da koyi nanti a wa katta xaran konpo 12. Ken ɲa ni na wutu wuredun xarallanun ŋa, na li kamurun xarallanun ŋa. Xaran konpo 12, ken ɲa ni gumera xaran ka xoore ke noxon ŋa, walla gumera madrasa nka ke noxon ŋa. Nxa i da koyi nanti fo be ga ni xaranŋe ɲimme yimme, xaranŋe ga ɲaana ku be noxon ŋa, ken ni xaran konpo ku kabi ya yi. Xaran konpo kabi, ken ŋa koyi nanti xaran ka kutu ku, aywa, xarallemun xaranŋu ma kiɲe kun ŋa finanu. Maremu, ke su ni dimma ke be o ga da safande ke joppa, walla o ga ɲi murunde ke kamma, o ga da fo benu kita gumera xaranka xibarun kamma. Sasa maremu, o na ri xa danŋa fo be ga ni xoyi, xara xora tuyinto benu ga gumera jibi jibi ɲiɲan xotte ɲimme kamma. Gumera xara xoru. A fana, i wa tini ken ŋa ti xarangille. A fillandi, i wa tini ken ŋa ti taxandi kaccu xare. A sikkandi ɲa ni daminan xare. A naxatandi, i wa tini boto xore n xare. A naxatandi, ken ni ɲaxaten kole xare. A karagandi, i wa tini sunamen xare, i da koyi nanti ken ŋa dabbay banŋen ŋa. Dabbay xa, an ga na fayi soxotenu ɲa ni. Aywa. A karagandi, a tumundi ŋa, ken ni xilin xare. A ɲerundi, ken ni tajigun xare. A segundi, ken ni kompononen xare. A kabundi, i wa tini ken ŋa bayaten xare. A tammundi, i wa tini ken ŋa sarangalle xoli lemme. A tammu do banandi, i wa tini woyi talan xare. A tammu do fillandi, i wa tini woyinaren xare. A tammu do sikkandi, i wa tini fabinnu ŋure gufa. Eywa, a tammu do sikkandi, a tammu do naxatandi, i wa tini xumba medi n xare. A tammu do naxatandi, ken ni makante xare walla sagando xare. Eywa, a tammu do karagandi, ken ni gunungunun xare. A tammu do tumundi, ken ni kartumun xare ne, kartumun xare. A tammu do segundi, ken ni kabatin killen xare. A tammu do kabundi, ken ni jahannaban xare. Maremu. Ku wa ni xarun ŋa, xaru ku benu o ga di toxon kita gumera yimme ɲiɲan xotten kamma. Nxa fatanfancindi lammani, fo be ga ni noqu be o ga ti xa danŋa ti sarangalle, walla sarangallen xare. I ferni ke dingira fatanfanci o danŋa, o murunde ke noxon ŋa, i to danŋa ti sarangalle, walla sarangalle wure. I ra koyi nanti jinsu sarangalle soninkan xanne ɲa ni nanti jinsu ga me ɲini dingira be ya. Yogonu wa tina danŋa ti kide ŋure sarangalle. Wala sarangalle ke, sarangalle i da koyi nanti, aywa, jinsu ga me ɲini dingira be ya. Xoyi jingana ro xaren noxon ŋa, jingana wuru, wala jingana ro ko lambe noxon ŋa, a ga na wuru, a ga na daga, i ga telle lagare noxo be ya, dingira be ya, i da koyi nanti, i na no ɲa xili ti sarangalle. Bawo sarangalle bane feti, wala ken ɲa ni fatanfanci nanti sarangalle bane xa feti, dingiranu fo gobu ŋa no ŋa, i ga kun xili ti sarangalle. Nxa ke dingira, i da koyi nanti Kide Ŋure Sarangalle. Aywa, i da ke noqu fatan fanso da. Fo be ga ni xaw noqu o ga ti Modi Nsana. Ba o da koyi nanti dingira yogo xawono i ga tini Modi Nsana. I da koyi nanti Modi Nsana, an ga na fay Soninkan xanne ɲa ni, i na dingira xora yuruwanto ɲa xilli Sana ŋa, walla i na ti Modinte xore, walla Modinte yuruwante. Yogo na xawa tini ti Modinte, walla yogo na ti Modi Nsana. Aywa. Mari Musasa, o na ri xadanŋa gurun xora tuyinto benu ga Gumera yimme noxon ŋa. Gumera yimme i da koyi nanti gunnu benu ga no ŋa a fana kata Maŋe. A fillandi ken ni Dabbayi gunne, a sikkandi i na ti ken na Bilasimi gunne. Aywa, a naxatandi ken ni Sagandu gunne. Sagandu gunne ke xa an ga na fayi, a ken na Gumera do Gabu gopela naxaɲe. A karagandi ken ni Taliba Nsinga, way, Taliba Nsinga, aywa. A ɲerundi ken ni Abdu Jambo Singa, a segundi ken ni Tesaba wala Cesaba gunne. A kabundi ken ni Hamdallahi gunne, a tammundi ken ni Kabatin killen gunne, tammu do banandi ken ni Gabu nkillen gunne, a tammu do fillandi ken ni Xayin kille gunne. Aywa, maremu fo be ga ni xoyi, Gumera yimme deben noxon ŋa, i da koyi nanti bira xora, bira xore ŋa no ŋa, xo ga da koran biranu ku xa da ŋa moxo me kundanu ku, aywa, Gumera biran xore, ken na kunda xore noxon ɲa, i ga tini ken da ŋa ti Balu, ken ga Gumera yimme naxanen ŋa. Sasa, o ri ni xadanŋa, fo be ga ni Gumera yimme noxon ŋa, jammunu benu ga Gumera noxon ŋa. Jammu haqqe be ga Gumera noxon ŋa, sasa maremu o ri ni xadanŋa ke ɲa yi, ke ɲa xa ni o murundu lagaren ŋa, murundu lagare ke be o ga da kita Gumera kamma, xo ga Soninkan jammunun kinni dimasu, walla Soninkan debu ku jammunun kinni dimasu, nanti debe su ga di jammun pakke wono ŋa. Aywa, an ga na fayi, an ga ɲini kanun xa i ga bugu bugu, kanun ga buɲana no ŋa, a su ni jammu bane xa, o nta kanu ku wutu, o na jammun pakku ka wutu, jammun pakku benu ga debu ku noxon ŋa, ku do ni i kiɲandi maremun ŋa. Aywa, o ga da fo be kita o murunde noxon ŋa. Jammunu benu ga Gumera noxon ŋa, a fana fana, ken ni Kamara, walla Kamara Demba Hawa. A fillandi ken ni Tarawore, a sikkandi ken ni, aywa, Tunkara. A naxatandi ken ni Silla, a karagandi ken ni Kanute, a tummundi ken ni Konate, a ɲerundi ken ni Keytako, a segundi ken ni Sidibe, a kabundi ken ni Baraji, a tammundi ken ni Jambo, a tammu do banandi ken ni Kulubali, a tammu do fillandi ken ni Jara, a tammu do sikkandi ken ni Dambele, a tammu do naxatandi ken ni Njayi, a tammu do karagandi ken ni Jaxite, a tammu do tummundi ken ni Jallo, a tammu do ɲerundi ken ni Dukure, a tammu do segundi, aywa, ken ni Dukara, tampillendi Darame, tampille do banandi, tampillen do banandi Saxo, tampille do fillandi Ɲaxate, tampille do sikkandi ken ni Ja, a tampille do naxatandi Jawara, aywa, tampillen do karagandi ken ni Sibi, tampillen do tummundi Jikine, tampille do ɲerundi ken ni Sumare, tampillen do segundi Bacili, tampillen do kabundi Kebe, a tanjikendi Gandega, tanjiken do banandi Kante, 22ndi, ken ni Fofana. Aywa. Yobo, 23ndi Gandega. 23ndi Sisoko wala Sakiliba. A 24ndi, ken ni Daɲoxo. Aywa, 24ndi Sise, 25ndi, ken ni Mangasuba, 26ndi Baja, 27ndi Nimaga, 28ndi, ken ɲa ni Jamunu fo lagaren ŋa, i na ti ken da ŋa Ba Maremu. Ku ya ni xibaaru xooro ŋa, xibaaru xooro benu o ga di kita Gumera debe xooren kanma, wala Jibi Jibi debe xooren kanma, debe ke be a ga Gidi Maxa noxon ŋa. Aywa, Gidi Maxa xa o da fo koni debun fo gabun kanma, a do xadi fo be ga ni taxura ke yimme. Ken ɲa ni Maremu, o na xa kuɲi moxo siri, o na xa nawari, o na xa xanta, nanti xa do xaremme ɲa ni dome, ken ga ni Soninkara denan ŋa, Aliou Gundo Sisa wa ni. Aywa, o ga masala be kanma, masala ke a toxo ni ti Dindenŋure, Dindenŋure xa fo be ga ni a sefeno danŋa o Soninkan debu ɲa kanma, a do Soninkan taxu dingiranu ku, na lawara ma Soninkan ka xoro ku do gon xoro ku do xara xoro ku, a do debu gumu ku do almaminu ku, do xara ɲimbe xoro ku benu ga dango maxa Soninkaxu ɲimme noxon ŋa, o ga nti tu, o ga mulani tu, ken ɲa ni Maremu, o na ti xa danŋa, xa do terinke moxo sire, xa nawari, xaremme, Soninkara. Soninke renme giri yo, Wagadu renme giri. Dindenŋure. Soninkara dinde. Dinde xoorenŋure. Kara kora xoron kanma. Sunka yimbe xoron kanma. Soninkara ka xoron noxondi. Dindenŋure ga xa danŋa Soninkan lenmu. Kudo xa xidi fata ka tugunundu ka xoron noxondi. Soninkaxun do Soninkan xannen noxondi. Maremu. Dindenŋure. Dindenŋure ni masala ya. A ga ri xa danŋa kudo. Na kumpan bugu xa ya. Ti Soninkara taxu dingiranu. Ti Soninkan debu. Na Soninkan xara ɲimbuntu yinde xa ya. A do Soninkan xara xoron do gon xoro. Dindenŋure. Xarankonpon xarankonpe ɲa ni. Kisime xasun simmay xasun ŋa Dindenŋure. Mame xasun simmay xasun ŋa Sunka yimbun kanma. Ganninkon simmay xasun ŋa Kura xoronŋure. Dindenŋure. Dindenŋure ri xa danŋa kudo. Na ka xoron do ka tugunun tintondi me ya. Na debe xoron do debe tugunun tintondi me ya. Simmayun do ŋanniyun na tinto me ya. Soninkara dinde xorenŋure. Ti Soninkan xannen ŋa. Maremu. Ke masala kundu na gemundi xa danŋa. A do na kiɲandi xa ya. Xa maremme. Xa remme. Xa xoxone. Soninkara dena. Aliou Gundo Sisa wa ni. Dindenŋure. Soninkara dinde. Dinde xorenŋure. Dindenŋure, Wagadu renme giri yo. Soninkara dindenŋure, Soninkan lenmun dinde, dinde xorenŋure, ganninkon dinde, karankon dinde, Maremu, Dindenŋure, Dindenŋure masala le xa danŋa, Na xa xidi fata ti soninkan taxu dingiranu, ti soninkan debu. Na o simmandi daaru jonge xasun ŋure, a do daaru sunkayinbo xasun kamma. Maremu, ke masala kundu na gemundi na kiɲandi xa ya xa maremme, a do xa xoxonen do xa remme, xaralenma, Aliou Sisa Wane, Soninkara dena, xa do terenke sire, dinde ŋure, dinde xoore ŋure, Soninkara dinde.